Nitekano umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya mudukurikirana muherereye ijya nino kungu ya kure mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane w'abanyamerika bari ijya nino ku mugabane w'abanyaburaya umugabane wa Aziya mudukurikirana muherereye ku mugabane wa Afrika mu bihugu bitandukanye Mozambique, Afrique du Sud, Zambia, Kenya, Uganda, mu bihugu vy'ibibanyi uburaruko mu Rwanda, uburengero muri Kongo, ubuseruko n'ubumanuko muri Tanzania, muri ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbira, imisozi bigiye bitandukanye bivanye naho buri umwe wese adukurikirana aherereye. Mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda sabone, hama uraca ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu Burundi reka tuyatangurire mu gisata ca politike, aho umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye kuri ubu ngubu ikinyoma kiwani nkaho nyine ariko aragirizwa kuba ari umupfunga kiwani mu bandi nk'abandi bose ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ni mu gihe Evariste Ndayishimiye yaraye asinye itegeko idekere ry'abashinga amateka uko bazogenda baturuka mu ntara zigiye zitandukanye, intara ya Buhumuza, intara ya Butanyerera, intara ya Gitega, intara ya Bujumbura, intara zose zigize igihugu cacu c'u Burundi, uko ngene intara nshasha nyine uko ngene zizogenda zitanga abashinga amateka. Evariste Ndayishimiye kandi yaraye asubiye gusinya itegeko ry'abajenama b'amakomine ryabayemwo impinduka ukungene bazotogwa, navyo turaza kubibabwira. Muri aya makuru kandi turabashikiriza idosiyo abariko barakugwa mu mabanga. Kingi Umurundi muramuzi yuko muri za YouTube abandanya kugenda akoresha amaspace ashirako ibiganiro bigiye bitandukanye aba yagiye agirana n'abandi bantu, abakunda igihugu, abakunda Uburundi, baharanira ko Uburundi buva mu kuzimu canke mwishayo mu manga bwashizwemwo n'ubutegetsi bwa CNDD FDD. Uyu rero yaciye avuga ku idosiye y'ukungene umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yakuye Frederic Budomo, uyu akaba yari asanzwe ari umugenduzi mukuru w'igipolisi, akaba yagirizwa idosiyo ya miliyari 50, miliyaridi 50 zose z'amarundi yaciye anyegezwa, yaciye anyonywa, amwe akaba yaragiye acibwa abapolisi bato batoyi agaja mu mifuka y'abapolisi bakuru. Yego rero Frederic Budomo akaba yarasubirijwe na General Brigadier General de Police Ninteretse Joseph, uyu niwe muri kino gihe ariko aratwara igipolisi, niwe mugenduzi mukuru w'igipolisi inyuma yo kwemezwa n'inama nshinga amateka y'u Burundi. Izo miliyaridi 50 rero ngo zariwe zanyegejwe n'abo bapolisi, umugenduzi mukuru w'igipolisi araba arorera ntiyagira na kimwe akora kuri iyo dosiyo. Bikaba bivugwa ko rero ariyo dosiyo imukoze ko niyo yatumye akugwa mu mabanga. King Umurundi arabandanya kuvuga ko rero ngaha hategerezwa gukugwa n'abandi bategetsi batandukanye bivanye n'ubunyonyezi, ubusuma duhora tubabwira nyene kubukorerwa ngaha mu gihugu cacu Burundi, ariko abategetsi kandi nyine bukozwe nabo
abo bategetsi bakomakomeye cyane umutegetsi mukuru Evariste Ndayishimiye agaca ahora ntagire ikintu na kimwe avyiyumvira ko ngabandanye araba uko ingene yotunganya ivy'igihugu nk'uko biriko biragenda vyibonekeza ibintu bikaba bibandanya gukomera cane kuri iyi dosiye ya Frederic Budomo bikaba bivugwa ko agiye gukurikiranwa akazokwerekana uko ingene ayo mahera miliyaridi 50 z'amafaranga y'amarundi yaciye anyonywa n'abo bagabo. Tuvuye kuri iyo nkuru twe twababwiye ukungene umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yaraye asinye idekre ya dekre ikaba isigura ukungene abashinga amateka bazogenda bava mu ntara zitandukanye tubibutse ko amatora mu gutora bazokurikiza intara nshasha zigize igihugu cacu c'u Burundi murazi ko cyari kigizwe n'intara 18 zose ariko bikaba zoragabanutse zimwe bakagenda bazishira hamwe bakazihuza kuri ubu abashinga amateka bakazagenda bava mu ntara bivanye n'intara zose ntago zizotanga abashinga amateka bangana n'abakenguza amateka ivyo nivyo umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yaraye ashize ko umukono nk'uko biriko biragenda bivugwa rero ibintu bikaboneka ko benshi batariko baravyishimira ivyo byose umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yaciye asinya acirako uyu mukono nk'uko biriko biragenda bivugwa ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi ivyo rero umukuru w'igihugu bamwe bati ni umupfunga kiwani nk'abandi bose ivyo byose ngo ni ukugira ngo babandanye banyonya itunga ry'igihugu kandi ikindi naho bavuga ko bizogabanya amahera bahora batanga mu ntara zitandukanye bikazobera hamwe n'ubundi ayo mafaranga avamwo atwagwa n'abo bategetsi bakomakomeye cyane nk'uko biriko biragenda bivugwa rero ibintu bikaba bibandanya gukomera cyane Evariste Ndayishimiye atakintu biboneka ko ariko arakorera igihugu mu minsi iheze muri iyi ndwi turiko turasozera yaraciye avuga ko ngo bataye umwanya bariko barahabuza demokarasi y'igihugu c'u Burundi ngo kuri kino gihe bagiye gushira ingufu zose mu gisata c'ubutunzi ni mu gihe igihugu kuri ubu ngubu ikigega ca leta kiragaragara atakintu na kimwe kirimo benshi bakaba babona ko ubutegetsi bw'u Burundi umukuru w'igihugu hamwe n'abo mu mugambwe CNDD FDD umugambwe uri ku butegetsi aribo bishe igihugu ivyo ubutunzi igihugu cakabaye gifise ngo bwaciye buja mu minwe y'akagwi k'aba CNDD FDD ubwo butunzi buri mu minwe yabo bivye igihugu bataragomba kuronka iryo tunga baciye banyonya igihugu c'u Burundi Evariste ngo naho yokora iki naho yovuga iki ivyo biribonekeza ko n'ubundi bagiye kubandanya basahura igihugu benshi babona ko Evariste Ndayishimiye agomba kugihamba kuko kukica ko abaseneded FDD baracishe nk'uko biriko biragenda bivugwa ibintu birabandanya gukomera cyane ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi ibintu ntago biza koroha muri buno butegetsi benshi bakaba bavuga ko bagiye guhaguruka bakagwanya intwaro mbi bagakura ubutegetsi bwa CNDD FDD muri kino gihe c'amatora
bakabona ko badakuye CNDD FDD atayindi nzira bashobora kuzokwifashisha kugira ngo birukane intwaro mbi, intwaro y'agahotoro. Ni mu gihe inyeshamba za Red Tabara zaraye zigavye igitero zigutora zifata ibigwanisho vyinshi cane, amasase, bisaswe ntezwantoki, inkoho zikomakomeye cane, aho bagavye igitero ku mugwi w'inyeshamba abagwanyi ba Mai Mai ngaho muri Kongo, ariko ngabo bagwanyi bakaba bari kumwe na FDNB, abasirikari b'u Burundi bagwanira hamwe n'igisirikare ca FARDC. Ivyo bigwanisho bafashe rero vyinshi ngo bakaba bavuga ko bizobafasha kubandanya bakora urugamba canke bitegurira urugamba rwo kwirukana CNDD FDD n'igisirikare cayo FDNB ku butegetsi bw'u Burundi. Kugira ngo amakuru mwene nkaya aza gushikira, wafyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa ugafyonda sabone, hamuracuja ngaho iburyo ugafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose ku isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa. Amakuru yacu nakagaruka nagahwane.